សូមលំអនកាយវិចានិងចិត្តសូមក្រាបថ្វាយបង្គំដល់គុណព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមភាសានេះគឺជាការផ្សាយនៅម៉ោង7កន្លះរហូតដល់ម៉ោង8កន្លះព្រឹកដែលការផ្សាយនេះគឺតែងតែធ្វើការផ្សាយជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅក្នុងការផ្សាយផ្ទាល់គឺតែងតែធ្វើការផ្សាយជារៀងរាល់ថ្ងៃដែលមួយថ្ងៃមានការផ្សាយចំនួន3ដងដែលរាល់ការផ្សាយទាំងអស់នេះបងប្អូនគឺសុទ្ធតែអាចចូលរួមcall តាមលេខទូរស័ព្ទ1នាទី2នាទីឬក៏3នាទីគឺបងប្អូនអាចចូលរួមបាននៅក្នុងការចូលរួមរបស់បងប្អូនទៀតសោតក៏បងប្អូនអាចចូលរួមទុកជាមុនមានន័យថាពេលដែលក្នុងករណីមកដល់ពេលផ្សាយបែបនេះបងប្អូនអត់អាចឆ្លៀតមកផ្ទាល់បានទេឬក៏ស្ដាប់នៅពេលក្រោយគឺបងប្អូនអាចផ្ញើសំណួរមកកាន់ការផ្សាយជាមុនហើយសំណួរហ្នឹងគឺអាចជាវីដេអូអាចធ្វើជាសំឡេងឬក៏អាចធ្វើជាសរសេរនៅលើក្រដាស់អីជាដើមឲ្យតែបងប្អូនអាចធ្វើទៅបានអញ្ចឹងនេះគឺជាចំណែកនៃការចូលរួមជាសំណួរកັບផ្សាយកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសទៀតក៏ពួកយើងបានចូលរួមបង្កើតជាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសហើយបងប្អូនសួរថាតើធ្វើម៉េចអាចមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសគឺវាត្រូវការបងប្អូនជាអ្នកចូលរួមរៀបចំហើយនឹងជជែកជាមួយពួកខ្ញុំទី1គឺបងប្អូនជាអ្នកដែលមានចំហូរថាបងប្អូនចង់ឲ្យរៀបចំវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលកិច្ចព្រមព្រៀងនៅផ្ទះរបស់បងប្អូនឬក៏ទីកន្លែងណាដែលបងប្អូនគិតថាអាចរៀបចំបានហើយពួកយើងគឺត្រូវការអ្នកដែលក្លាហាននៅក្នុងការបង្ហាញផ្ទះរបស់ខ្លួនឯងឬក៏រកទីតាំងណាក៏ដោយឲ្យតែជាទីតាំងនៃការអាចរៀបចំវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលបានទី3ការដែលពួកយើងរៀបចំជាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះគឺពួកយើងធ្វើក្នុងនាមជាប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងការរៀបចំវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលទៅបានគឺទី1បងប្អូនកំណត់ថាតើបងប្អូនអាចមានជំហរធ្វើនៅទីកន្លែងណាបានពួកកឡោមកគឺបងប្អូនដែលអាចចូលរួមរៀបចំបានគឺសុទ្ធតែបងប្អូនមានចិត្តជំនះនៅក្នុងឧបសគ្គទាំងនឹងពពោះឧបសគ្គខ្លះអ្នកខ្លះគឺគេសើចចំអកថាយើងមកជុំគ្នារៀនច្បាប់អីអ្នកខ្លះគឺអាចមានឮមាត់ឬក៏អាញាធោហាមឃាត់ឬក៏មិនអោយរៀនច្បាប់អញ្ចឹងក៏លើត្រាតែបងប្អូនហ៊ានជំនះហើយបើអត់ដឹងថាជំនះដោយរបៀបណាទេកែមកជជែករកគំនិតគឺមកជជែកជាមួយនឹងពួកយើងបានសំខាន់គឺបងប្អូនមានចិត្តក្លាហាននៅក្នុងការចូលរួមធ្វើទី2គឺពួកខ្ញុំជាអ្នកចូលរួមរៀបចំជាក់ស្ដែងក្រុមសានិការបង្រៀនសម្ភារៈសិភើកិច្ចព្រមព្រៀងធ្វើក្រដាស់បិចសិភើក្នុងការសរសេរហ្នឹងបងប្អូនកុំបារម្ភអីពួកខ្ញុំជាអ្នករៀបចំទៅជាពិសេសបងប្អូននៅតំបន់ដាច់ស្រយាលហ្នឹងគឺជិះច្រើនគីឡូនៅក្នុងការទៅរកទុកឲ្យពួកខ្ញុំជាអ្នកទទួលខុសត្រូវពួកយើងមានការបែងចែកការទទួលខុសត្រូវកន្លងមកពួកយើងបានរៀបចំជាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលកិច្ចព្រមព្រៀងនេះគឺរយៈពេល1ឆ្នាំពេញបើយើងនិយាយអំពីយើងចុះបង្រៀនតែម្ដងគឺរយៈពេល1ឆ្នាំពេញហើយនេះគឺខែវិច្ឆិកាថ្ងៃ1ថ្ងៃនេះគឺជាការគម្រប់រយៈពេល1ឆ្នាំប៉ុន្តែបើគិតអំពីគំនិតរួចដើមដំបូងគឺតាំងពីជាមួយនឹងបងបងនិងបងប្អូននៅកូរ៉េមកម្ល៉េះដែលពួកយើងរៀបចំវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រាន់តែពេលនោះគឺយើងរៀបចំវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលតាមរយៈ Zoom ហើយបងប្អូននៅកូរ៉េគាត់ជួបជុំគ្នាទៅហើយគាត់ជួបជុំគ្នានៅកន្លែងណាមួយ
hai bộ dương riêng chụp tấm đẹp nô mỗi khi tạm zoom để dạy về pi tháng ngày chăng nâng hai người đôi bắt đầu mau pi sự cam một phép nâng rồi hô đòn buộc nhóm ai mơ tha lát tập phép rồi bắt buộc nhóm ai cho bản đồ bản đáp toàn ở tam khai ni mui ni mui nâng ở karate từ bộ dương thôi sự cam phép ní ở để tranh chia rub riêng tam để dạy cả chụp toàn chăng miền vì việc bản đồ bản đá để chia phe nước ca từ ngày một để phơi dương ban cầm nát đẹp trăm chúng mình bóng phôn đuổi thái nát bóng phôn xem xem à cho ruộng bàn tìm muối cứ nở kháng sọc xiêm nở ngày tí sam sập muối khai với chị ca nở ngày muối khai thnu pi pon mà phơi buôn chúng luôn pi ngày hai nâng tí pi cứ nở bắt đầm bong ngày bà muối bà pi khai mạc cả ra năm pi bọn mà phải buồn bóng ôn à để chăng một chỗ ruộm à triêm bia lời tử dì bì xe bà bóng ôn à tăng tháng ở miền lôi cạc nông ca thua đầm ná đấy như một chỗ chê chung là bụi dương rô quý khi là ta thua mất từ bà ai bóng ôn miền một chỗ bài thua đầm ná ưu tì ho bụi dương miền phung khung bà nè chì cam đè bóng ôn à chụp môn tới chân châm pi bê ni rô hốt ôn ngày để bụi dương chụp nè vì chì vì thi xa mùi đẹp bụi dương mình bà lôi tì và nay cứ chỉ khổ buôn đôn ta để bàn bàn xa lợi bụi dương là dương bà viên được chỉ dương chạy chạy dùng lê kia dương mình bên còn lại dục lôi dục tập bà tì chỉ xong bì rẹ chỉ thôn thiên xinh xinh hát bê đại dương thua bạp nít bóng ôn ai bàn đô bàn to kia tự tiệt chân lý hai chìa cầm bà phía bàn đô bàn đá bì để bàn cầm nọt tục chìa sẵn bóng ôn ai nát kia bạp nâng bàn bên nát môn thì dạy yu có ai nát nghiệp bạn đây mùi tiết ngày nay bây giờ nâng mình to nước nông ca chú chê một đo không xa bảo vô đặc sát tam ca sân dạ mà xong bánh thà nâng mình mình càng này nôm chả nên nước nông video nâng cứ ngày nay chôn một đo chôm nạch mùi tiết tên nâng bạc ca bảo vô đặc sát bây chân nằm rồi bây khai mập hay tháng ngày ta có các bạn nữ chân chơi sắc nâng chân xì bơ chốt không khen đói rộ biệp nạ bong sơn chẳng kiếm chu lập vật sát tay mở đong đối sàn nhà đối sa tay nơi chấm nơi chơi sắc năng chun xì với chọc khum đi miền phía bắc tẹt cả lạc nơi chơi ra hay có việc có bông cả láng pi pon mà phải bay đi đài chẳng sang khâm tập về được trong này dây ông pi vật sát nút bong ôn vô bài chập bón hai prang chui đo sải mình mến vô vật sát hai bong ôn tục chiết chào ti phần dư loại bóng ổn dư rùa chọn là bóng ổn châu ruộng ca phía chiệt mì tập phùm là bóng ổn được không xong bài tất cả này mấy bạn ọt trăng phê ọt trăng phê phê bóng ổn à lâu khu nông rương bảo vật sát nè bóng ổn nâu phê đầy dư nì dư phê bảo vật sát chiệt khám ái bạn đang chăm hình đấy, cho chăm đi, mở cặp này mà, ở đây à, ở đây cái đôi chăm hình xua, mình rằng, rồi ở chăm hình ba đấy, ta, bao bồn, lập phu bây giờ chỉ, chẳng khi mui xong rồi đáp ông pi, to pi mà sờ mình đại nỉ dây ông pi chơi, sắc nâng chân xì vơi cho khum một nâng khi ông này dễ em phí chơi sắc nâng chân xì vơ chọc khùng nít trong sông xua bong và ôn bắn thạch bong cầm xương bong chỉ vật cầm sạch bong cầm xe bong cầm hình ta ở nơi thứ năm mà bọn phẩm bôn rồi chật phạm thay thì xam tập mê xa thứ năm mùi bọn phẩm bôn rồi chật phạm táo bật cả bay khắp cả làng, xem mẹ, protein Campuchia, xem mẹ, protein chun khmer, nơi lơ bị hụt lục, tiền bạn đã mua cả bạn, táo ngày sam tập mì sa chặt sập phẳng, miên rương ở bay cả làng, đại chặt tân nâng protein Campuchia, nâng protein chun khmer, chui rồi chấm lại chấm bôi bóng phổn, chui chui xua bóng phổn. Tớ bông bôn à toàn xung nua xung chlai mọc bần đào xung nua xua từ
bong bồn chân đồn phía xa ở bán sổ trẻ bộ lị thật ta xám sập mê xa mùi bồn rằm bồn rồi chật sập rằm miên bật tà ca vây khá bàn cả là bóng mê phí sơ rốt tà nạ nếu mình chứng hồn bóng bồn mà rồi xe sập bồn rụp nếu mình y lục ông chắc xên bong chi vật cầm sọt bong cầm xương bong nhiên chân đà ngay xám sập mê xà mùi bọn phẩm bốn rối chật sập pram cứ chia thằng ngày đầy yuôn đẹp khmai krau bàn xâm rạch bánh chạy bàn mùi nào miền tiết chỉ bị xét cứ chụp bẹp bọn nâng tiền là bọt đè bụi dương cầm bông cho chê nhá bằng chê dìm tiền má phụ bụi dương cầm bông cho chê nơ khnông một nghề khang vô thía rồi bác ông ca xạ bởi chi chết nơ khnông chôm nói tì pram chôm krau bong sầy mông bong cruy nà bong cơm sương cho chlai pa aha mình đặt cái chlai ít quá bong pôn tâm chlai ban muay tê tê tên cho muay nâng 30 nê xa chất sập pram nâng cư chia thang ngay đây yuôn ách lếp khmai ban bong sà vết xám sập mê xá cứ chìa thang ngay đài bò tế chôl liên biên khu mai còn đàn hơi co chìa thang ngay đài dôn hà nối lệp khu mai krau bàn xâm rạch bòn khu mai kà bì ổng cô cứ chìa thang ngay đài dôn dô bàn Campuchia krau bòn khiến hông cứ chìa thang ngay đài dôn ách lệp bàn đồn bòn cô sang dinh khu mai krau bọn bồn dân chia còn nước xong chú chun bọn bồn bay nữa xám sập mê xa chật sập ram cọt tới hay do tôi bọn bay cho màn bình vô lọc bì bay ngày đấy nhưng bình vô lớn chung bình nhân ai xám sập mê xa chật sập hẻm cứ chỉ thằng ngay đầy dùn và cá tha dùn bọn ruộng tất đây bàn chuộc chạy hời dùn và cá hình chấn dùn và cá sạc luôn ban bằng ruộng tất đây dùn khẳng chương dùn dùn khẳng bông ban chuộc chạy hời cái lúc tí pi cứ chỉ thằng ngay đấy Campuchia crown trời ban dùn lep đời khó chụp chiều bay co đại dùn khẳng chương dùn khẳng bông đại tam bất cứ dùn mình đã mua tiền cứ dùn dùn tại vì ban prau pro bay co đã bay bẩm bay luôn chỉ pi hai mùi nơi ai dùn mùi tiệt nơi ai tật đầy khmai hai bộ kê bỏ cát thua dạng mách ai phì hộp lộp tổ tù qua thả miên dùn kháng bông rừng phổ giá năng chờ ná bông ôn để ban xa bình dạ phê bài dịch tung ai học sập thang hay ai chập bị năng ban ai chập lâm xa năng ban ông phì phổ giá còn bần đây còn trong bình dạ thác của lưu tí pi nó cứ dùn ban lếp khmai krau ban chục chì mùi rồi phê rồi bần tay lên để không chụp tì bần tay lên bán hỏi mình mến buôn mẹ thần áo thay sai em buôn đến nắc cứ xám tập mê xa chật phẹm nhớ chụp bác cái lúc không ai cầu mùi chuyển luôn đây ta bần to này dây tam dùn pháp này dây tam chà ra cách bò bò rồi tí đây thôi không ai dùn cho lắm tha bà răng bán cắt đây cam phải chia cao mà dùn nơi ta này dây ở ta khô đại thôi bộ kia nó o ngọp rương này dương trời đang đòi kiếm tiền to quá cứ tam sập bị sai chân thật thèm này đại dương pra buôn mình thân á sai muốn chỉ chuyên chỉ cô ca đồng bay ơi bà răng chui ăn trả cùng thì bà nông anh nè to thì bay tam sập bị sai mình thì pi cứ chỉ ngay đại dương bạn ở kia trời chạm thác cứ duôn bạn lip khai cầu bạn chẳng xong đòi không chịu áp hơi phần này mình có lưu thị bay xám sắp mê xa chân sắp hẻm cứ chỉ thằng ngay đài bà chia bố rốt khai cả rộng khai tư chia chơi sắc nâng chân xì vơ chọc khủng này dây bì ngay hãy bóng ôn chập viện nâng ọt bán bà giặt ná
rồi dương cặp bông là bỏ sai đường chơi sắc hay đường chân thì vừa chọc khủng bong mini à khôn bong prak khum kum phẹt ra chân khai cao ông khai đây chỉ chân sĩ vừa chọc khum hai có khai gì chơi sắc alo tờ lọc mau môn nâng sạm sập mê xa tàn tê tê cứ đọc mê mê xa chật sập hẻm rồi hô đó ngay mê mẹ cả ra chật sập buồn tỏ mà sắc xa bần to tiệt ông pi pro vật xa nì ở khô ồ tì kênh nì dây ở khô hóa nâng kênh nì dây khô hai tại tầm khăn dương sắp xa chuyên dương rồi không được đầu tư được bảo ổn là bây bàn chia cả tệ nó không cá chú chiết đấy à lâu đập rầm bơ mê xa chất sập rạm ta Campuchia và chưa bố đoạt khám ai tới chỉ dạng này xong rồi cầm nào đập rầm bơ mê xa ở khơi bảo ổn á dùng lược mà đem đáy bầy ở bảo ổn ban sổ trẻ bộ lị mùi cầm nát primaki đại ban bóng cao nơi chân nằm bảo quan phẩm môn rồi học sắp phẩm phẩm đại bê nút primaki cứ miên cho là na chân chỉ nhẹ điệp chóm yuôn chỉ nhẹ điệp chóm xiêm chỉ nhẹ điệp chóm xâm quan mất yuôn mau sẽ tung xâm quan mất chân xâm quan mất sâu viết xâm quan mất xiêm chỉ nhà đẹp chậm, sầm quan mất xiêm cứ bộ ASEAN, ASEAN bằng bằng cách nơi thay thì bằng bấy khai bằng bấy sầm quan mới học phật, cho là na cùng đi sinh du chân bằng cách tăng bị sầm quan phần môn nơi sản xuất phần đại cao nơi sọc mai sầm quan phần môn nơi hàm quỷ, tại mà khai gì cho na phải mắc gì sầm quan mới học phật rồi cái này bây mà kia là bao nhiêu miền sầm quan là mất cho là na cùng đi du chân đại miền Lào Campuchia Thái nâng đại đây của sáng xin buôn và ti bằng các bạn tàu chia cho là na cùng đi du chân bọn là ra chắn cho là na đi cứ miền cả nã pạ cùng đi Campuchia cả nã pạ cùng đi Lào cả nã pạ cùng đi Thái hay nâng Việt Cộng nơi ai đại đây của sáng xin hay nâng viết mình nơi ai đàn đấy dùn Hà Nội cho là na rồi bao pha Sô Vi rồi bao Sô Viết cho là na Mao Sơ Tung rồi bao chân cho là na Seattle rồi bao Hàm Rây Căng cứ cắt lăng nơi cầm lông đầm na cái này cho nên bà con phải muốn nó học phần chân đùm phía xa ca bằng ca đập phần bề sàn này cứ ca trên nhà mau ông pi cho là na primaki có lưu tí pi đập phần phần bề sàn chết sập hẻm mình mến chia rồi bóp phần phốt hay có mến chia rồi bóp khám ai cả hôm đập phần bề sàn cứ chia rồi bóp primaki hay primaki mến primaki ấy là miền Prey Maki Pol Pot trâu hỏi mình không thế Prey Maki khmai cả hóm tại miền Prey Maki khmai sò dù bị Prey Maki khmai sò cứ Prey Maki bà mắt bà mong Prey Maki yuôn Hà Nội Prey Maki cho là nà cùng mình đi hình đu chân điệp cho nó yuôn có chia mà chắc đọc một phần mấy xa chất tập hẻm đây bong bây cả nè chạp ở chọp nè bị buộc không còn bông dây phải cho bón thiên nè không được dây ăn được cả con này bây còn bông cả lang hao rồi nè cho là na môi môi mà đang bảo bị nát đi con này tăng phốt một phục bia ăn không nè mà nè hôm nay có hôm Campuchia phải chia tập tay chia ra cho Primaki đại chia Primaki hôm nay sò cứ bụi yuan bằng mặt bằng mong đại ban mình chun tranh vì Hà Nội mà cục cường không ai không được dây đương nâng tịch đương không ai sò
dương dương rương yun rồng đỏ rương khăm ai rồng đỏ cho na đại yun hau ao chả miên sòng cua nương rồng đỏ phía chan cứ yun ao chả miên pịa rồng đỏ bằng bốn á ao chả miên pịa rồng đỏ hay nương sòng cua phía chan cứ chỉ pịa yun pro yun đăng thang khăm ai cho chất sạp pịa nằng xong bây giờ ba chả bán mà rương miên phục tập phục đây rương ai kê ai đang sờ mao kì mao sờ nhẹ mao sòng cua hay nương nhà mao sòng cua nhà mao rồng đỏ khăm ai hay nương mao đi đây bao giờ chào lão bình tổng khăm ai bài gì bao giờ chẳng nhận được căn ở đan ở đâu Osiri đây ở Mỹ chạy đây thì riêng mình lại chỉ chuyển hoa màu đấy ai bố lưu sâu bỏ ăn nó được chiếm bên ba đằng bay cua đại bố lạc máy đang chạp đàm bao chào lao nâng tờ rô và lấy nâng bán tả sôi màu thì nâng mũi mũi chạp đàm rật à cho bác cá rương tật đây tục chào lấy ná rương tật đây rương rương prom đánh tật của các tục cháu lên mới ơi rương preacher ray rương sống bật băng bùa tuần lên mới ơi rương rương ẩm pư phục lùi ẩm pư này toàn là phía ẩm pư ả dân thoa cả lang bình dọc lên mới ơi chám ná tôi bây giờ kì bởi dìa phê ban mà ngay kì bởi dìa phê ban mà khai kì bởi dìa phê ban mà chạm cả đôi là bù bởi dìa đi chì cứ kì thôi hình chẳng tiệt bùa kì trâu cá phê bởi lìa đàm mày ở khám ai bóng bóng chạp chia cháu ở khám ai bóng bóng chạp bóng đại chia cháu chứ bóng phót kì bù chì rìa bà tê khám ai chìa buôn bàm chẩm rìa kì thôi ở dương đập áo đúng không bùa kì đang nạp viện na đại khám ai châu chật sạp hay chà nì dây mát trời mến vậy muốn nâng kê ai nà tranh mau môi mùi cứ kê ai nhạc nâng cứ riêng làm phi khmai cho bác nè đăng cổ ma ra cổ ma đây cho chân này gì ấy thử ấy đăng tham một đu pro dụ chân dụ vào tay khmai bình bê cho chân thử ấy đăng tham một đu cha xây một chung một đu cha pro thử ấy đăng tham pro song khmai thử ấy đăng tham một đây để cả nạp phun khung thử ấy chẳng phê cái tranh mau mà chốt cứ bù cài nè tai bồn bồn vì nó chiêm mân phỉ bạ dù thì ai tại không sơn sa ma thị bà nha ai tại ở những dây bị cho bác chia ăn đại kiện cứ bộ kê mà mến chỉ mau là bay chui thằng cô chia đi bong một thì hai đã vấy pol pot sầm lập mày bong một thì bong chộp sai ba đấy bong bong một thì bong hiên chộp sai đấy khi mà anh minh kiểu anh vẫn dùng hơi thả đậm phần mề xá vì miền khmai cỏ hóm cỏ hóm khmai cỏ hóm cỏ hóm cỏ hóm cứ khmai cỏ hóm lục phô phô yên sử đi kìa thần phón vì miền khmai cỏ hóm yun cứ bụi khmai so đây chỉ bụi bỏ mặt và mong đại yun điệp trong vì Hà Nội màu không mà nì dây toàn chọc phóng bong tờ chia mà xua rương hay là bay phô phô xâm lắp nẹ chè đằng bờ bong cho ba giảng đang bong a châu sai ban thế à lấy không của bông sai không khả năng xài tham đầm bơ mê ra mình mến chia rồi bỏ tài lục bơ phô thế cầm bốc xài hỏi ai lấy bài tài chia bóng thá đầm bơ mê ra chia rồi bỏ lục bơ phô ai lấy châu xài màu không xua bóng của thi hiên châu xài đấy không biết là xâm đua xua thế tao đầm bơ mê ra mấy cực đăng thá bơ phô chỉ nhạc xâm lạc không ai บองบทที่ขมซัวมาลองเตียดโจบสายหรืออดตเรื่องบองสตับบานสามันบานเหม็นเฉยเรื่องหรือบักชมที่ก้มบารมเข้มเหมือนบานซัวเรื่องบองสตับชมบานเหมือนบานยุดเถื่อไอตีอ่ะแล้วเข้มกับบงใจกลุ่มเล็กถ้าตาปรีมากีเมียนปรีมากีนาคลาบองไฮมีปอนสกเชงบองกับบงปุยลสัดอมเปิลเมซ่าคือเชียร์ระบอบขมายกระห้องกระห้องได้เชียร์ระบอบหลกปลปลเอียงสีขีดสัมพันธ์ปนใจเหม็นใจเชียร์ระบอบกรมหลกปลปลเอียงสีขีดสัมพันธ์ได้ไปเหม็นขมายซ้อไอขมายซ้อต้องเชียร์หน้าช่วงกับบงใจปุยลประวัติขมายซ้อนแต่เอายุลขมายซ้อมาวินาก่อนนึกเคยเรื่องเบียนกาไดเกะกับบงใจเอาปลูกจากปลูกใดงานนั่งไงเรื่องขมายซ้อนการขมายซ้อนนู่นเรื่องเมียนฟองถูกดองลวกล้างเมียนเรื่องออกยาจองกอสำหรับครูนเมียนเรื่องไอ้นังอ่านนังไอ้ต่อไม่ขมายซ้อนนู่นขมายซ้อนไปเธอยังไม่อ่านแล้วสำหรับขมายซ้อนสัน
chẳng mà nói sạp sổ chạy bộ lít nè không ai sổ còn lây nè phùm nà phùm cỏ đây rùm đọc bán pi lôn nol đây rùm đọc bán pi con tuộp lôn nol đây rùm đọc bán pi rốt ba lôn nol cứ không ai cửa hôm bồn bột ọt bán điệp chấm còn lây đằng tì tại không ai sổ đây bọn lòng khuôn tha chìa khmai khổ hòm đây nè chạp ná khmai xo đây hai khuôn anh chìa khmai khổ hòm đây cứ chìa nhạc điệp chom ra chả nàm văn đặc nòm phùm nặng ao chạy khum nà sọc nà khét nà đây bộ prey ma kì rùm đá ban pi lôn nol đây bộ prey ma kì rùm đá ban pi rọt tha phì ba lôn nol cứ bộ kế bằng cách nâu rắc thả ba rồi bác luôn tại khám ai cửa hôm bớt bớt ọt bàn bằng cách ọt rắc thả ba phung khung sọc khai tê cứ khám ai cửa hôm cứ chìa khám ai xo khám ai cửa hôm đây chìa khám ai xo chìa nó ná cứ chìa bộ bà mát bà mong cứ chìa bộ dùn Hà Nội đại điệp chậm thế nè chẳng rốt thả ba thả phùm không sọc khai ao cho đồng đó bàn đồng đó bàn tăng phí xăm qua mà hộp bơ tăng phí cái phê mạc kì nè mình mến tâm tài xăm chấp thấp chất thật phải ăn thoải lốt nó thế cứ chạp đám đồng đó tăng phí xăm hộp bơ màu cứ đồng đó cứ bụi phê mạc kì nì tay tài an an thật luôn cứ chia chân đồng đó chịt chia bụi xong khua chịt thế nế chẳng phía xong khua chịt bịa đồng đó chịt nì cứ chia tu tư cứ chia bịa đại dương pra bụi đăng thật không ai trời ca ngươi ấy phát cháy em bia rồi đau đó có rõ nhìn chẳng thích mình cả nạ bạc nạc là đại đại chứ mùa rùm đó chia rùm đó hay dòng tu chia đấy nó mà tha trong tha ở kiểu mà tha ở đấy nó cùng giờ làm ấy cầm dây đường ăn được cá đó rồi qua xa rồi bộ bộ rùm đó bộ sáng cú nâng cứ bộ nâng ấy bộ áp rồi chia bị thoát luôn à nâng ấy cho chất bằng cao vượt cá nè ở không ai sống lắp cái niệm bình bà chẳng khám ai xo ní anh đại chiến nhẹ riêng châm đó là chỉ là thẩm quan phùm khôm sọc khai đại luôn đồng đó ban pi trong sở mây thẩm công bình dũng nâng đồng đó ban tu tiang đầm nạ ca đại luôn nó lọc đặc ngoan bỏ tế pi đập bấy mì đê chặt sắp đau lòng phân về xa chặt sắp hẹp chẳng xoa khám ai xo hai khám ai xo nơi khứ nông khám ai cỏ hòm vân tay khám ai cỏ hòm chỉ tu tư mà xoa khám ai xo tì hai đấy vì bộ kê hai khuôn kê có khai cả hòm đây còn đây mình đặt bộ kê chỉ khai so cái đạm mô kia cái đăng thá khai so khai so khai so hay hai đấy cao khai so nè bê nóng khai so cao mềm tên cao mềm tên cao trên chỉ rụp riêng cứ nơi ngay mà phê mẹ cả đá chật bấy cao ai phi à mà đi căng cho kịch bồn riêng chỉ mua dùn Hà Nội với cao muốn nâng với cao tâm bị hộng bơ mà còn bữa nay về cao men tên à mai xóa về cao men tên nâng ngay mà phim bơm mẹ cả ai chặt sập bẫy cao pi amri căng đọ còn tuột sập mặt cho cái công viên chỉ mua yun đọ còn tuột trên bị cam chia Việt Nam Lào nâng của sáng xin mai cao hai đại ban tiền chăng hai đại khoản đặt cho cái công viên rồi biên amri căng đừng yun Hà Nội cao mai xóa chìm lâu cá mau pi yun cho cái công viên chỉ mua amri căng thả đọ còn tuột trên bị cam chia hai giờ chẳng luôn thở đó chẳng tạm sao này ạ à. Chỉ mùi ảm này càng có bọn tay dùn bàn bà đâm thả anh tự quay vô khám ai cao bởi bàn sân chăm bay bàn khám ai cao hỏi chăm anh mà quay vô khám ai cần đá anh vay tay chất sập bì mà ông quay bàn ơi quay tay bây ngay đi cứ chất sập bì mà ông quay bàn ơi chẳng đảm bây ai ở luôn tự quay vô cam bì chìa khổm hỏi vì ngay mà phim bơm mẹ cả chặt sập bay rồi mới chặt bay phim bơm mẹ cả chặt bay nó mẹ cả chặt sập buôn mang mà chăm mẹ cả chặt sập em ăn pi chăm rồi hốt đo khai mì xa chặt sập em cứ vay cả pi chăm pi bay khai tê cứ vay ban cam chỉ cồn đại bậc ca sam sập mì xa chặt sập em cứ chỉ thay đại yun hàng trường bằng ruộng trong đại yun hàng bông tam bứt cứ yun hàng trường từ lên mai cổ bàn hai sam sập mì xa chặt sập em pi để vay ban khai mai cổ hai yun trong bỏ khai mà vay vô khai cả đá tiền คนใต้พวกขมายกระห้องกระห้องเปิลโปดคือบันไปโจดอตีกองพรุ่มเป็นมุนได้ทั่วอ้อยขมายกระห้องกระห้องยุ่นหรือก็หาแต่ขมายซ้อเนี่ยได้
đại chỉ khmer đại điệp trong đại vốn nè cứ ở ai đâu gặp tì không phun bình bản cứ buộc khmer có hôm pol pot yên ta đi kia làm phong chỉ nhạc đâu gặp nung bình bản co bàn tay chắp cả lưỡi muốn nâng tách bàn đấy thạc khmer so cứ rộm đó ban phum ná cứ điệp trong điệp trong rách nà vọt đặc nông phum nặng cứ yuôn hà nội đại ban chắp khmer vô tư bằng cao cho là na bỏ mặt bỏ mong đầy không nâng mình lục bèn sở văn đây cứ rùm đó ban phùm ná không sọc hẹt ná cứ bằng cao rạch nàm văn đặc nàm phùm khung đằng hay chỉ tôi tới khám mê đầy luôn nâng đời bê nu ó nà ban khám mê rùm đó mà chùi khám mê rùm đó khám mê xó nâng hai sạc khám mê rùm đó cả ban đó là bê kì đăng tha sợ đã dùn kì tha dùn rùm đó nè tờ bông máu nó cứ bà chùn khám mê mặt bóng màu tha mê rùm đó rộng đó phùm ná cứ điệp trong là nhà sản phẩm đặc nam phùm đằng đó về đặc nam tới khmai mới khơi nam mẹn khmai phỏng phê chả ăn dùn chắc khmai mặt móng miên mà quan nhà chiến nâng cho bà đặc nam bà tế khmai đằng mua về mấy nghề riêng khục bà tế thằng ọc khục lại thằng ọc chẳng thử ở miên con tọa dùn mà chỉ mới ôm tầm nào đó là về ôm phù là khmai thấy anh dùn dùn cái thằng dùn bà nay dùn rộng đó tả nè đam mấy rộng đó khmai chanh bị chạc bà đam mấy rộng đó khmai chanh bị chân lạ thì tả chẳng khmai sỏ cứ chỉ dùn biệt công cứ chìa buộc vào mặt vào mỏng khmai sò còi mau trời ban hai tha chỉ khmai đồng đó và toàn mau pê kỳ đăng chan pê cả hai tả du đồng đó hai ti bấm phốt cứ buộc kê mau đồng đó men cứ đồng đó ban ngay bơ mẹ cả ra trận trận buồn đi kê mau đồng đó ban men cứ bơ mẹ cả ra trận trận buồn đi trong này dây ban và vẫn đi nơi chơi chẳng năng sâu mà bong bồn cực dây tì tiết ọt cạt phần này thấm kê tha mau đồng đó ti bấm phốt cứ kê mau đồng đó thầm bơ mẹ ra chất thầm buồn đi phải đau ý à vậy đại dương trâu trẻ sắc xa chơi nhớ trong cửa lưu tí bi thông đại trông cửa phong của dương đi cứ ca đại bằng cách khmai xo đầm bay ọp khmai cửa hôm bơ bốt bước bê nút trong lục bơ bốt có nơi cao dương chân hay nâng sổ Việt đây trong lục bơ bốt khmai cửa hôm đi có nơi khẳng cao dương chân sổ Việt khmai cửa hôm hai thằng khmer xó đi cứ nơi khang cao duồn sọt nè ở chỗ ba chẳng khmer cờ hom cờ hom cờ hom đây chỉ khmer cờ hom pol pot yên sari kêu tầm phón hu yun hu nâm cứ chỉ khmer cờ hom đại nơi khang cao chân duồn sổ biết băng chỉ mòn đấy cắn tại khmer cờ hom xó đi cứ chỉ khmer bảo mặt bảo móng cứ chỉ duồn biệt công đại điệp trăm sena nà vô cứ chỉ duồn đồng đó cứ chỉ khmer đồng đó đại điệp trăm sena nà vô đảm bay khúc rong một tay phun khum điệp trăm đỏ khẹt hai cứ chỉ duồn sọt chẳng pê đại đập phơi mì sa chân thập hiểm châu mao cứ khmai cửa hòm phơi phơi yên sĩ khi sầm phón cứ chỉ đại đập đập nùng pình phần tai đập ban đập nùng pình đi khmai cửa hòm so cứ khmai so cứ khmai đập đập cứ duồn đập đập cứ chỉ đại khục rong phum khum sọc khai tu trang bờ tây khmai chật không dạ pê bay khai bay sang bờ bay khai mà phải thế này nè chẳng chẳng khmai cửa hòm nâng khmai cửa hòm đại chỉ khmai so rồi bao yun đại khai gì khmai đồng đó tôi chia yun đồng đó ni cứ buộc kê chẳng pi phía kỳ ni chẳng khmai cửa hòm chân chẳng khmai cửa hòm yun đại dương hai đặc khmai so ni cứ mui mui cứ trời tay sầm lấp buộc chạ cả bọn ở đây ở sân chẳng hai ban chỉ đâm phơi mình ra chân thì em cứ mau môn kê cứ mau bao sầm át khmai chẳng lại na đại chia khmai sầm mai lột nón khmai chẳng lấy na đại chia một trai đi ca sao mai luôn nó song cô mới dùng sao mai bà răng ai để cho bẹ phuan sai bà răng sai mấy căng sai Seattle Southeast Asian Treaty Organization cứ ai để chia sầm quan ở mất ba mươi cứ sao tay chia buộc các bạn chia khmai thằng ao vô trời vô trời sắm là tập phơi mưa ra chân tập hiểm rồi hô đòi đam chân tập mui cứ sầm lát tại buộc chạ các bạn làm đi tay chân tập mui khmai cả hom cả hom cả hom cứ khmai cả hom phơi phơi yên gì khi sầm phón rồi nọp chân หนึ่งขมายกระห้องได้เชี่ยกระห้องซ่อคือจีขมายซ่อได้เจี๊ยขมายปวกประมาทประม่องหายหนึ่งยุนรุมดอคือบ้านมูมาแต่ขี้นี่ดำไอ้กำติดปวกกรมขมายกระห้องกระห้องจันขมายกระห้องกระห้องจันมูมาแต่ขี้นี่ดำไอ้กำติดขมายกระห้องกระห้องซ่อหรือกับขมายซ่อหรือกับขมายรุมดอหรือกับยุนรุมดอคือยุนฮานอยสองเครียมการล้างปีจงนำหกสับนำมาความมือจัดประมุ่ยโจจัดสับประเพลhai đó hốt màu đỏ rì rì, yun chập đam được tuột màu vay vô cọt tròn, khang mà quan phải buồn rồi chật
ឆ្នាំ1976នៅសម័យប៉ុលពតនៅសម័យខ្មែរក្រហមដែលប្រឆាំងខ្មែរក្រហមប៉ុន្តែយួនគឺអត់ប្រឆាំងខ្មែរសតិពីព្រោះខ្មែរសគឺជាយួនវៀតកុងជាយួនវៀតមិញជាខ្មែរប្រមាថប្រមង់ដូច្នេះពីចិត្តសប្បុរសចូលចិត្តសប្បុរសនេះគឺចាប់ដើមខ្មែរក្រហមក្រហមចិននិងខ្មែរក្រហមក្រហមយួនចាប់ដើមច្បាំងគ្នាហើយ បងប្អូនហើយពីដល់7មេសាចិត្តសភាមនេះរហូតច្បាំងរហូតដល់7មករាចិត្តសម្បូរនេះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរត្រូវបានកេណ្ឌធ្វើជាកងទ័ពប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរត្រូវបានកេណ្ឌដោយក្រុមលោកពលពតអៀងសីខៀនសំផនខ្មែរក្រហមក្រហមចិនគឺកេណ្ឌកងទ័ពច្បាំងជាមួយយួនអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរខ្លាយទៅជាឈ្លើយសឹកពលរដ្ឋខ្លាយជាឈ្លើយសឹកណែមិនមែនកងទ័ព khai chỉ chơi sắc thì là bỏ chóp nè bịa chơi sắc cứ chỉ còn thua chăng ấy con tay ca bằng không bộ lạc mai ở từ thua dòng kìm cứ chặt tục bộ lạc mai khai chỉ chơi sắc hai nở na mình tư khai đây chỉ chun xì vơ cho khùng bay năm mà bay khai bay ngày tao nở na đại kịch phật một pi chun xì vơ cho khùng khla cúc ắt chuyển chèng tò mò bay bay ai hôp tại phải bo buổi về mà ngày thưa ca nghi trâu tại thưa đò mong thưa đã cầm hết ở chi đây pi mẹ bôn trông chi mình ban cứ vậy cho từ nuôi cái đam chong từ riêng cái đam chong từ chặt tây ban ông ca đăng ông ca giờ từ vậy cho tao ông ca na ông ca không được bôn bôn yên xà ri khi tầm phon bảo chặt ban chào thả nhẹ nô cư mình sẽ đáp ông ca đại không mai so không việt công việt mình crom yuon rom da khmai rom da chap ban chao tha che puok khbot khbot ong ka chang prachea porat khlai te che chun civil chop khum prachea porat keu che chun civil hai che chun civil chop khum chang 3 chnam 8 khai 20 thai khmien khmai na ma neak khmien chun che dam phet tach charai soi krung tampuon phunong chong ka chop ho khmai pro sien kuoy suoy puoy chun che tampuon na ma neak khmien chun chiet cham chun chiet yuon ka tok mai chan ka tok mai liew ka tok mai siem ka tok mai khmien khmai na chun chiet daom chun chiet phet tech na dai aich kech phot ampi songkriem okkatakam pralai puisa okkatakam songkriem okkatakam phang no chiet dai thvoe oy khmai khlai chea chun civil chop khum tang os ni lai ma sa min kam chea yuon khmai khong ban khlai teu chea chloy sak nang chun civil chop khum kraoy 30 mesa 75 tại Campuchia cả đã khai đây chia chun thì vừa cho không chơi sắc tăng pi ba đang chân chơi há ơi chập đâm ngôn miền tên cứ đập bơm miền xa chân phiếm rồi đập bơm mẹ ra chân thập buồn không ai cao nó sao khai hai đây đấy không ai cao khai tới chỉ chun thì vừa cho không đừng chơi sắc đừng sản xuất miền xa cả bật men con tay nơi cho có sai này bị hụt lục tại sao tại Peru cứ yuan ban phá cá sạc luôn lên miền sông kìm hỏi chẳng tôi tại anh nhát ở UN ông ca xã hạ bỏ chi chết bỏ chậm nuôi chẳng yuôn tôi tại thua ẻ dạ bọt phá xa ở nơi tay bằng khâm bỏ chưa bỏ lạc này cao mà khai đây chỉ chân xì vừa cho khung nâng trời sạc con tay bằng cá xã hạ đôi chân sọc mai tì không mai đi nơi khai khổ sao vọt ở dụ ở quán xàm khơi ná tại khai cái đá cứ đủ mì vọt trao tay mà đòn mày đấy nì hai để khai khai đây chỉ chân xì vừa cho khung giang vi thẹn nìa hai ca chưa đưa ca kên con tuập buộc không ai so có kên con tuập không ai vô mà cho băng chỉ mùi không ai có hôm không ai có hôm có kên con tuập cho băng chỉ mùi không ai so không ai có hôm chạp đâm tờ rô xìm ASEAN Malaysia Đô Di Philippines Singapore Brunei Chụp phân Australia India Canada Alamong Khang Lịch American Bà Răng Chân Ao Chui On Trà Cúm ai không ai so mình khai cả hôm bột bột ai khai so cứ tờ rồi yuan nâng xa phía Soviet viết thẩm quan mất Soviet và sâu vi đã bày ổn ra cùng quý ba chế câu Slovaki và tên Belarus nâng và tên đó đây đại chiến thẩm quan mất ở rộ bỏ rô xì thả phía Soviet viết bên đang bị ôi kèn phô lô hô lăng chỉ đàm cứ bỏ bẹp bỏ bùn kia bằng chun con tọp mà chụp băng và chăng khai cả hôm chứ nằm bỏ bọn bỏ buôn rồi chất bỏ buôn cho chăng bỏ bọn bỏ buôn rồi bẹt sợ bay mà quan phải muốn nó chất thâm buồn khỏi bơ mẹ cả chất thâm buồn chân ruộm phía xa bên đi cứ mai tao nơi bảo vật xa thamay mùi tiền
cái lưu thứ bảy thổng mấy nhá, cái lưu thứ pi phải cho phải nhá, đường mai so mai có hóm cho cái lưu thứ bảy thổng p đại duôn đại chỉ cái mai có hóm so phải có hóm so được có mai so bong số pi đường dài xong số chạy bộ lý nhá ta bong ôn tầm bay về thiên ở bắc bong ôn mình ra số chạy bộ lý tiếp cứ cho phải cùng bay về thiên ở bắc bong số sơn bong đã chặn trong trong đạp ở đường bờ mê xa chân tập hiểm game pi không ai khai lại chỉ chuẩn sĩ vừa chọc khung hay đừng chơi sắc tích bởi ra trong bài thì nó bắt bài ở chất mọi trong khi tập lọc của mình nè trường ở bài mình dùng bài thì mỗi cứ đọc bởi mình xa chân tập hiểm làm vì có buồn tại không ai khai lại được chỉ chuẩn sĩ vừa chọc khung đừng chơi sắc tìm pi khi mà bay chậm pi không ai xó màu pi ná sầm lấp khnhiệp chân lọp pi năm chặt phiám chặt đường bốn cứ không ai có hòm có hòm chân không ai có hòm có hòm xó sầm lấp khnhiệp nữa sọc máy hơi kén không ai thôi chỉ chơi sắc kén không ai thôi chỉ chân sửa chọc khung rừng không ai xó không ai có hòm hay là miếng bong mình nhẹ đi chưa bong một thi đẹp chưa diêm tha hay là mấy pol pol sầm lấp mà nút chàng sầm lấp vật ra một toàn chóp không bàn phải trẻ hơi tham vì miếng không ai có hòm có hòm nâng khmai cỏ hóm cỏ hóm xo khmai cỏ hóm cứ bồn bồn yên dì khi dùm phón đại biến chân ai khmai cỏ hóm xo cứ dùn tại vì nâng cứ kì hào khmai cỏ hóm vầy ua ná đủ đám chớn là lửa phụ nâng dương hào prey prey dương vầy ua là dương hào đám mấy kì đám mình đám rưu xây mình đám thân nụng đám còn qua anh đào bây giờ tới anh đang bị mui mui từng tại đợt về nơi prom hết hà pri đợt về nơi lưu prom chừng hà pri phun nè ông anh mới nhớ bàn chai mai cỏ hòm hay được mai cỏ hòm xó hay vừa bong bổ bài trả hỏi chấm chấm chập đang chỗ đồng bờ mẹ cả chất sầm bốn ấy về về rương còn lưu mũi tiệt nè bà nói sắp bỏ to thiết á vì bố thật sắp phía diêm bởi tha trong xu ấy nó còn tục sân bố rương đi đối với sắp ông mà đằng hàm đằng tới bàn đằng tha không chọn gì vậy ấy ta phải nhập ta còn ta mùi hơi vô mà xuống cứ đại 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 trong vải hay cái buôn không ai có hòm có hòm so mấy chặt cho biết buôn không ai có hòm có hòm so trong gì bay cả lưỡi nữa mà lấy trong gì đang phân tích của nó không khăn không ai có hòm so thì mỗi cái của hòm xò này ao tại vùng đó bàn phun khung sọc hẹt ná cứ bộ kia điệp cho một tay đặt nông phun khung sọc hẹt nè cái của hòm xò mày đây chỉ vuông nữa mày đây chỉ bộ mặt và móng nữa mày đây chỉ bộ việt công việt mình nữa cứ rụng đó tăng pì nam học bơ phổ to pì một cái prima kỳ máu cứ rụng đó tranh pì thằng công nên dùng được phun na khung sọc hẹt nà bán kỳ điệp chấm một tay kỳ đạp lộc đó là pi đập bảy mươi nia chất sập máy luôn đòi máu cứ nơi tai bằng to rồi đó bán cứ đại một đại kịp phập chẳng nó cứ lưu thị mùi lưu thị pí đập một phần mình sai thật dám không lục phần phần yên gì cái phán cứ mai cả hòm hòm chặt ní cứ rồi đó bán thì không phun bình rồi đó bán thì không phun bình chẳng không lục phần phần cứ cục cung đập phun bình đi chắc hai là tay được đây tiết là na kia thì đã cục cung cứ mai cả hòm cả hòm so chỉ nhạc lục lồng chân ca sầm lấp lồng kia trong ô tu trang và tay mai rồi dạp bay sam bay khai bay thái nó na kia chỉ nhạc sầm lấp cái nía nên na kia nhạc sầm lấp mai chúng ta không chặt thái trong vẻ thái chặt trong ô đừng dễ chơi chẳng nắng chân lại bao bốn vô tới bị trà na than là na kia chỉ nhạc tham ao đồng đó tim một phát cứ sầm lấp mai ô mà bật đi luôn hay đừng tim bay bao bốn cứ mai cả hòm cả hòm cả hòm ประโยชน์คือจะมวยหนึ่งขมายกระหอมกระหอมซอนี่คือใบทั้งคือในใจเรื่องจะเต้นแต่เรื่องขมายซอฉบังคือนี้ปีชามหกเปิลหกใบสมตัวปีชามจัดมวยจัดเปิลเราโฮดเราจัดบ้วนเปิลแม่กระดาเติมขมายกระหอมกระหอมซอเฉยเนี่ยเฉยเนี่ยขมายกระหอมกระหอมซอคือยุ่นขมายกระหอมกระหอมซอคือประมาทมองแต่ยุ่นโยต์แต่บันโดมันดาว
hay đập phê bóng ổn trắng vô chơi sắc cũng chắc ở đang thạch chơi sắc chẳng mách chân xì vơi cho không chẳng mách chẳng không răng bằng chơi nó ở rồi chơi sắc chân xì vơi vì bố không cách phòng biên phải đi sở xe biển năng còn mọi lúc chơi sắc cứ chỉ chân đại chỉ con thua đại thời kỳ chạm cụ phải là bạn chạm năng cứ vô biển năng tại không xa vô nó bằng bằng khẩu mồm mềm không có bông của vô không xa nè không có bông của vô không xa nè ở đang thán ấy chơi sắc năng về miền tâm à chơi sắc năng được không cách phòng biên phải đi việc ca tăng bị nam hà phẻ mau mấy chân gì vơi chọc không có ca tăng bị nam hà phẻ mau đấy sao bọn sao bay ngay đường tư tả lời nick chồng châu mà đo phải vô đo đo bay nam bay khai bay ngay tròn mà đo phần mẹ ra hai này bỏ một thì bỏ vô sống nữ à lấy muốn đừng chồng tròn đo phần mẹ ra nó sống không được bỏ vô nó ngọt bay và thì nó bỏ tập bay hồ chơi sắc hồ chân gì vơi chọc không chứ làm phần mẹ cả đá trận buôn nó đó cài buôn khơi lại á à lấy chỉ lo bay nhang bay khai bay ngay không ai chẳng không ai cao không có khai chơi sắc chân dưới cho khúc không ai cả đá là có khai gì chơi sắc chân dưới vừa cho khúc mà dưng dây tiếp tiếp tập túc túc không ai cao túc mai cả đá mình không niệm mãn đi còn là không ai cao không ai chỉ đã xa ban nơi quạt ở đám chân không ai cả đá như cũng đi cho ông mong để sao nha vừa mới đăng tham bậc không ai cả đá đi luôn không ai cao mà luôn phải bọn bây đang tham bậc không ai cả đá rưng không ai cả ông cứ ngơ đừng ở lâu đằng chẳng biết mình ơi không ai cả đa rừng tê mình ơi không ai cả đa biên bàn bàn tê mình ơi không ai cả đa ru ru tê về thời ta bấm plan không ai cả đa là liền bao một không ai cả đa còn là không ai cả đa bật đau không ai cả đa tầm một hai năm còn phơi tục bụng mình không ai cả đa tầm một hai năm rồi mới không ai cả đa rừng bấp không ai cả ông su vương ở lâu đằng bấp ổn không ai cả ông miên chất khăng rẻ chơi miên phiêu bông bom sao mà kia phiêu rẻ chơi mà nơi không ai cả đá ồ ngớp mà đuổi ngớp đuổi ngớp đuổi nè to à lấy chúng chỗ đó một phần mẹ cả đá bê này nhìn phần mẹ cả đá nhóm sông chun pram cẩn lư còn bồn á phần mẹ cả đá này không dây pram cẩn lư cứ lư tí mũi mình bày nằm bày khai nhầm dây bày gớ hết á phần mẹ cả đá nhầm dây pram cẩn lư hay đại phần mẹ cả đá nó cứ chia chấm này thì bay nấy à thì bay càng đau mấy nằng chạy tàu nằng cáp bơ về đặt máy so thui dòng kim chạy máy cả hòm vì bên cái máy lương cái máy si chấm pu cái máy kêu cái máy ấy chẳng tới bọn đây thấy nó ở phần vô nó cái bộ trong một vô là đương chơi sắc chân thì vừa chọc khung đi chẳng vô chạy tàu máy cả hòm được máy so nó bán ơi chân luôn phía xa บองพันสพีอ่ะตนพันสพีอ่ะบองสลันไปเชียชนกรรมไปเชียกรมเชียมบำใบประเทศนบอดไอ้บองจองสู้จำหลังงี้จำสู้จำนัดทีมวยจองดังผมเปิลเมียกะราเกิดมาปีน่ะกรึระบอกผมเปิลเมียกะราเกิดมาปีน่ะบองบนกรึโกจึงโรสกรึរបស់7មករាកើតមកនៅពេលដែលយួនហាណូយបង្កើតចលនាកុម្មុយនីសឥណ្ឌូចិនឆ្នាំ1930មេដៃគ្រឹះរបស់7មករាមកពីណាគ្រឹះ7មករាកើតចេញមកអំពីឆ្នាំ1930ការប្រួយប្រាំបង្កើតចលនាកុម្មុយនីសឥណ្ឌូចិនរបស់យួនហាណូយដើម្បីក្តោបក្តាប់ប្រទេសនៅក្នុងតំបន់ឥណ្ឌូចិនទាំងមូលកម្ពុជាវៀតណាមឡាវដែលបារាំងគ្រប់គ្រងឥឡូវនេះយួនចង់គ្រប់គ្រងជាមួយបារាំងម្ដងទៀតគ្រឹះរបស់7មករាមកពីណាថាគ្រឹះ7មករាកើតចេញពីថ្ងៃកើតចេញពីឆ្នាំ1930ដែលយួនហាណូយបង្កើតចលនាកុម្មុយនីសឥណ្ឌូចិននៅប្រទេសឡាវថៃកម្ពុជាកណ្ដាលនិងកម្ពុជាក្រោមនេះអាមេរិកខ្ញុំចែកក្លាក់ក្លាក់ណាកាត់ថ្ងៃកាត់កាត់ខែកាត់ឆ្នាំទុកសិនមិនគ្រោះទេបងម៉ៅបងកំសឿង7មករាកើតមកពីណាគឺកើតមកពីឆ្នាំ1930ដែលជាថ្ងៃដែលជាឆ្នាំដែលជាកំណើតរបស់ក្រមចលនាកុម្មុយនីសឥណ្ឌូចិនយួនហាណូយបន្តបន្តិចអត់ទាន់ចប់ទេឆ្នាំ1951គឺយួនហាណូយ
ban bằng cát cả nạ bạn bạn này vót cùng mình đi Campuchia đặt nom đời sơn ngọc mình rồi có à chả miền cứ rồi bằng phần mẹ cả đá bằng toa pi mà quan phải mua rồi sám cứ chăng mà quan phải mua rồi hạ mùi phone sọc khai đi bong đã ra chăn sợ chạy bộ lì lò chiêng mạch là sao phụ chống đi hay trong bằng áp cọc nhưng mình thực chui các bà đây bàn tay của mấy bay và thiên ở bọt từ xe cái lưu chàng lại nát để bóng ôn cua sở xe đảm bay chặt vô ở bàn ôn hi đà rồ ta đã xảy nhà xu ban đây thay chẳng mạnh bà ôn miên chẳng lại xe sở xe màu ná một khi ông cầm phong trang này dây bà dơ thạc khi ông này dây mà trâu tế ôn hì đà rô sẽ xây ạ trời một vụ đại xa nhà xua hạ đời chia mình dơ sọp thì bà mình dơ sọp này dây ạ trời màu bàm phân mẹ gà cứ rửa bàm phân mẹ gà cứ chạm xa mà bọn bồn xa nơi bê đầy dùn hà nội bằng cá trò nạ cũng điên đu chân đang bay lếp cho Campuchia Việt Nam Campuchia khai khao lào hay nâng bà tê xìm anh ạ cốt bà rì tờ tư khẳng lệch chua tờ tư khẳng lệch tờ đó phú mía Bhutan, Nepal, chẳng lo ăn đi hay đứng chẳng. À, mà phuân phụ môn đối xam sắp về bậc cao nơi sọc mai mềm tên chanh chìa phâu ca, chanh chìa phâu cho bạp cư, ca bằng cao ban, nâu, cả nạ bạc bạc đi hoa cô mới đi Campuchia đọc nòm đòi ả trả miền, Sơn Ngọc Minh. Thầy miền đã khát thá, đã mua Sơn Ngọc Minh đang đọc bay bản lâm sơn ngọc thanh phía pro sơn ngọc thanh cư chia khăm ai cao đại sna hai kia chúc băng chỉ môi bà răng bẩn chô bẩn chô đầm bay cà phê chẳng khăm ai cả đa cà phê chẳng khăm ai cao rồi hô đồ sơn ngọc thanh p đại chụp pon chia sòng kim lulu từ pi nam qua mơ sam muốn sai phải am cứ chụp pon lực sơn ngọc thanh ở thưa chia để cho đây nơi bờ tây cam chia tại dụ sòng kha là bác quát mình bàn về đi bạn này sẽ hướng năng cung năng tập lập ở về những đường sơn ngọc thanh ai lâu ni mà quan mua đôi hà sập mũi cứ thời bạn còn cả lang cứ đừng bằng phần mẹ cả mình miễn trong tay xa hà sập mũi thì cứ đừng phần mẹ cả có cao trách nhiều rương primaki đây cứ primaki rồi sao mà quan mua đôi hà sập hiểm cho là na cô mình đi nhận đu chân đi ban khai khuôn anh từ chỉ primaki này không nâng trong này với ở mình mình cứ rương duôn rụng đó không ai rụng đó rương khăm ai so ở mạnh mình nhớ rương bỏ mặt bỏ mong ở mạnh mình ní cứ vừa cho bẹp quan nâng dùn đai bằng ca cho là nạ prê mạc kì đàm bay đua rùm lùm rồi bỏ sạch đàm bay đua rùm lùm rồi bỏ xa thịa rồi nạ đoạt lùn nòng đàm bay đua rùm lùm khăm ai mình ai American mình ai bà răng mình ai chân mình ai bò rô tê đỏ tây na mau đọc đập khăm ai tại tụ ở dùn chỉ nhạc đọc đập ออกคุณนะเลือปูสปาโซบัดจริงจ้ะเนอะมันไอ้ตีเขี่ยมในเย่ประวัติศาสตร์เขี่ยมเหมือนบ้านตะไวประหารนาทีโบทองมาหน้าที่บัดนี้วัดซะจะต้นนึงเชยสักจนสิเวิร์ดจับคมนี่ไปชั่วแปะปานเรื่องต้องเอานั่งแต่ขมายเวทีนี้ปะนะใครปีปอนมาไปใบนี่บองโอนมันประหยัดบองโอนกับพงใครจะซื้อสักหนึ่งจนสิบเอ็ดจับคมได้กูอ่านเรื่องเอาชาวเราตามประกาศเรื่องปองถูกดองดังมุ้ยบองโอนมันประหยัดบองโอนหนึ่งบัตเปเวเลียกาเปียตักใดบองโอนอะไรจะเอาบองโอนหนึ่งบัตเปเวเลียกาเปียฉบับเจียฉบับอ่านจะเจียเจียมคานี่ก็เลยจีบไปจังกล้าอย่างคุณนุ่งอาไม่ยังกับนายเพลแมกการันมูทางครึ่งบองเพลแมกการันก็ไปไปมากี่คือการขมายซองนั่งไงนี่คือจะคือการขมายซองไงมาเพิ่มเปิลแม่กระดาษจะสบายก็ไปอเมริกันจะเก็บโรงเรียนจมูกฮานอยยูฮานอยคือการขมายซองขมายซองนั่งไงคือจะขมายจังไงในบังกอการบ้านเปิลแม่กระดาษจะบุญขมายซองคือจะขมายในเชียเนี่ยในทั่วกลางเงี้ยบังเรายุ่นหรือก็ยุ่นจะเนี่ยเรียบจำกลุ่มสาวแบบยังขมายกระห้องได้เจียขมายกระหอบกู้ได้ขังกายขนองได้จันได้อเมริกันได้บารังได้เซียมได้อาเซียนได้ซีอาโต้สมบัติมันหรือเปล่า
American. Chân khmer cơ hôm, có chi à yong rồi bỏ bỏ rô rít. Khmer xo có chi à yong rồi bỏ bỏ rô rít. Tại nó khu nông ngay bơm mẹ gà chân tầm buồn. Khmer cơ hôm đã chi à yong chân. Cứ chanh thằng khiêm chứ môi nâng khmer cơ hôm đã chi à yong dùn. Được chân này hai bàn chiêm bơm mẹ gà. Cứ bằng cách là ứng. Đằng bây rụng đó khmer chanh bì à yong chân. Còn đây mến đó khmai chanh phía dòng chân hỏi tụi ai khmai mến dạy phía đi. Đó khmai chanh phía dòng chân tụi ai khmai nửa kông à dòng dùn. Phụ khmai xó cứ chìa dòng dùn. Bao chìa khmai. Tại bao chìa dùn cứ mến chìa dòng đi. Cứ chìa dùn. Phụ bê nụ cứ dùn châu bình sọc hỏi. Khâu răn để con tọp dùn chiêng bây xài nẹ. Châu mà thuê thường khí điểm. Và chăng đừng khmai cả hôm đã chìa dòng chân. Khmai cả hôm đã chìa dòng xìa mà dòng bảo răng. À dòng American. Chẳng đi cái lưu tì môi thông. Cho đó cái lưu tì bì. Bởi vô thả nhuop chăm chọp chăm sạp làng mình. Bỏ bốn á. Đó là cái lưu tì bì. Tao cái lấy nà. Đại một phần mẹ cái lá châu máu. Thôi ở cao chơi sập. Bỏ bốn. Đàm bây. Ai ở dùn. Mà chụp băng. Bà chăng đừng khám ai cửa hôm. Đại chìa cửa hôm chân rư có cửa hôm. Đại chìa ai dòng chân đi. Dùn đại khát trời kênh tuộp. Cứ kênh con tuộp khám ai cửa hôm. Làm bỏ chú băng. Chìa mùi khám ai cửa hôm. Khơi đấy. Khơi khám ai cửa hôm. Đại chìa khám ai cửa hôm. Cửa hôm xo. Đại chìa bụa bỏ mặt rồi mong đi. Đại chìa dùn đi. Kênh là nam mà thôi tổng kìm. Chìa mùi khám ai cửa hôm chân đi. Cứ khám ai cửa hôm trời bàn dùn kênh. Đói bà mà nô cung với chia mùi chấm luôn. Thì mùi bà mà khai khám thang mau. Mau chui đúng đó thật đây khai tên bị chân. À lời chân làm đấy căng cầm phung. Tại bọt liếp vô khai thằng mùi hỏi. Khai khám nà đại sản lãnh chiếc lưu xô. Tại khai khám đa miên tục. Cứ khám phần bà chun côn bà chun chào màu. Thì bì nè anh tư. Bà nè anh sát nơi khu nông. Sống kriêm nơi khai khám đa nú. Cứ kê nâng chẳng châm côn chào nè anh. Nơi khu nông khai khổm đi. Chân lưu xô th bà dương nơi, cứ dương về tình yêu, tại bà dương tranh mà cho băng, cứ dương mẹ cả ở côn mua ở đây bà phun khua xa dương, đi chấm ra ơn, cà phê, dương cà phê, chân có không bằng màu, nhạc là, cứ tôi tôi liên sở cá rạ, từ màu, nhạc là, cứ trời tại chặt tại hiên từ màu, không ai cao màu, ai không ai cần đào, đại trời ban dương bọc rạ, tha buộc không ai cả hôm đi, cứ đua đồ lôm hai, buộc không ai cả hôm đua đồ lôm hai, xong rồi không ai ơi cao lăng, chân bà chưa buộc không ai chạp đào, không chô, hai chuôi cầm tro chuôi cà phê khmer cả hòm so rư có buộc bỏ mặt mong đi đầm bay phải chăng khmer cả hòm chân chăng khmer chẳng lai để công phung tay đặt bài đặt tật chặt phèm chặt buồn đi còn nơi so cầm lăng tay chuôi có không phăng châu mau đầm bay chuôi an tra cùng không ca thua tổng kiêm phải chăng khmer cả hòm chân ai khmer cả hòm mui ai khmer mui chấm luôn tại ban mà nơi về tây thì pi và nơi về tây thì bay có không phăng chuôi khmer cả hòm chun đang bay, bắt đầu đón khmer cả hòm chân, chân mình tha khmer đang không bớt đi khmer, khmer khmer cầm, hơi những khmer để chun phiêu luôn, cứ trời ban khai chun lấy sắc tiệt, cứ trời ban kia bình chun mau đang bay chui sòng kia mình to tiệt, chun lấy sắc, cứ chia thì hiện trạng lại nà, đại tranh mình đô cùng với chia cái tranh bao kì, hai màu can là vót phơi sòng kia, chân phù quạt đôi tay kia ai kia, phù dương nó sọc sọc cái bao dương châu nông trung phù huệ, hay ao dương ban chỉ mới phù huệ. Nó dọc dọc cái chạp dương, bỏ cho nóng trông khá. Thôi, cái áo dương cho băng chỉ mùi khá. Anh nóng mình chạp dương thưa chỉ chơi sắc. Áo dương đã thưa thường tiêm. Hay áo cái vô mà chạp đi đâu cái áo khá ngà mà nhạc nóng khá ngà. Ai bay chỉ mùi bù huê tiết ra, ai bay chỉ mùi khá thế ra. Còn ai ơi, anh nóng khá ngà có gồm ngọt đây. Chân khám ai khám khoai cả đá cứ trắc băng bỏ cho chỉ chơi sắc. Tam rồi dạc mà nô cung bị chia nê nê, bồng vụ. Khám ai lấy cái chân này nè. Cầm phung tay nghị tà rô ạ. Mà khang thà dùn ơ cha, mà khang thà chân ơ cha, mà khang thà mấy căng ơ cha, mà khang thà bà ông thủ đông ơ cha. Chân mùi mùi chạp đám phụt đất phụt đầy, nghĩa tờ rô rồi bọt đấy. Khám ai, chả nón môn cao thầm mùi, chuan đàn, mà rôi bì rồi chả môn. Ai lời dương cầm phung chuan đàn, chả nàm mà bọn phụ môn ấy, cài mùi. Môn chả nàm mà bọn môn ấy cài mùi. Chân cứ lưu ní bình chạy thay nhầm mấy. Tòa bồn. Pi bầm phân mẹ gà chân sắp môn đi mau. Rồi hốt đó mà phải bây tờ la cao giờ mùi này. Cứ khám ai cửa hôm xo đại chìa bụa bằng mặt bằng mong đi. Cứ ban kênh con tòa khám ai chôl cò phèm. Đàm bây phương sẵn kriêm bà chăng phân bột yên xà ri kia dần phòn.
hai riêng loạt ngày phim phần mẹ ra cho thầm buồn rồi hô đo năm bài thầm buồn mà qua mỗi bài thầm buồn khai cả ra bài thầm buồn cứ buộc nhóm tôi để không nói cho chẳng phạt là ai cho đo ngay phần mẹ ra cái đạo rút chấm băng cái bẹo áo máu hai cái ô tranh vì spiên môi tại spiên môi hai miên mà nó dùng phong miên mà nó sai phong miên mà nó chê phong hai miên mà nó quay phong quay chấm băng nâng hai ban ôp cái chan này cứ chụp bộ phổ yên tự đi kiểu thần phong bằng thông thì môi bằng thông thì pi bằng thông thì bay luôn chia tấm mộc ấy chỉ đáng phải cho mình tao chăm chăm thế để ra để nạp pi nâng với tôi pi chẳng môi môi cứ khăm ai khang khăm ai bơm mẹ cả ra đi cứ không bằng kèn tuột bằng man chết mùi liên nhé đảm bay thôi sang kia mà chàng phổ phổ yên tự đi kiểu thần phong ta cả kèn tuột đi vô từ thứ ấy vô từ thứ sáng kia chẳng phổ lạc khăm ai là bấy nó khai đây chứ ấy khai đây chứ chứ lời sạch hay chắc bà phôn bà đây trong vua xa rồi bà thì hiện có phía em tặng ông nó khai ấy khai chỉ chân xì vơ chuộp khùm bà chứa phổ lạc khăm ai khai đây chỉ chân xì vơ chuộp khùm hay chắc không được phổ lạc không được phổ lạc yên gì kia tập hòn đa chặt thì hiện này đa kèn tuột này ta kèn tuột sọc xiếm kèn tuột sọc chân sọc ăn đi căng mà thôi sọc xiếm không được phổ lạc yên gì kia tập hòn bị chất buôn bẹn buôn đi dạ bây đọt ngắm đi có con có kênh con toàn khám ai kênh bà chưa bố rạc khám ai thua dòng kiếm đây chẳng là nà cứ chưa chửi sắc cứ bố rạc khám ai chỉ chửi sắc hay cho con vua xa này thơ ban con toàn khám ai cửa hôm luôn chia tầm mộc xôn xên kênh cho tầm thua khai thì chơi khai chỉ chôn xì vơ cho áp khùng đôi chứ này phía kì khám ai lục bố rạc gì kênh dòng phòn phía kì thăng bông bơ mẹ cả ra cứ sắp để kênh khám ai vô tờ thua dòng kìm ni hào tha chửi sật hãy cho công lục sơn san đầy xe xôn vì con tuộp lục lôn nol con tuộp lục lôn nol đầy nơ xe xôn tỏ đau bởi mô kênh con tuộp khám ai bị nam ao cứ kênh con tuộp khám ai nợ nông tuộp khám ai con tuộp khám ai nợ nông chùm rung hào thua dòng kìm đây hãy cho phở ông tên nụ sao phở ông kênh tuộp bao bị nam đây bọn sợ khả đi bọn giác sợ mồm ta không bọn sẽ nụ phân sợ bạch có kênh con tòa bình nam áo có kênh khả mai mà đây nhưng chẳng khả mai khả lại tới chỉ chân xì vơ cho học không hỏi khả mai khả lại tới chia chơi sắc cứ chơi sắc mình mến đó tế lục hôn xanh chắp không lục bộ ban chỉ con tòa được kia bản chơi sắc tì cứ phụ quát chắp phụ dương bỏ thơ thì hiến đi anh hai là chơi sắc phụ dương ở trong thơ tì này anh chắp dương vô tư đảm bay thơ sẵn kìm chẳng chơi sắc nông này bỏ ra cứ giang nâng mình nhầm tháp ra mình chung mắt là bay lên được cho rùi hồi về anh còn bảo hài tụi bóng ôm bàn thôi cả trái gì bây giờ nà bố bỏ mau ra điện còn này bay đi có chia cùng nứt chẳng tra hơn ở bóng ôn sổ trệ bộ lý ta bộ khai so màu vì nà nít đã bỏ chụp ta bay trăm bay khai em phê thế ngay ta nó nà bỏ chụp cho mình nà hay nâng bơm mẹ cả ra trận buồn đo bài thầm buồn ta nó na chia chơi sắc nó na chia chân xì vừa chọc khùng sống bóng ôi mê ta riêng sốt ở che đam bay cầm ai phải chạy bón chạy bảo kì trong sông chun sở nhà phi giang đại khám ai cầm phôn tay chuan đan cha hơi chạy bảo kì mùi bóng ôn rốt tam rốt trả cao mình chụp tì chắc mắp có mình riêng chắc mắp mình riêng sơ sơ mát thị bà nha có mình phản bắt hơi ọt phà phía xa khám ai ở cao chỉ mất tì phà phía xa khám ai cao chùm luôn bài phía sau máy chuốc nè, nick cứ chơi sang nhà cọ hơi để chuan đàn cha môn cài mũi, luo đàn cha môn cài rồi mũi kéo máy chơi nè, bình bát tê, kéo máy trao bạc căng nè, bình bát tê kéo liếp chung dương, hơi kéo dương cho bạn nè, bằng bình cả nà, ai lấy con đập vào ông thủ đông, tranh mau mũi, mặc khang cà pia nu cà pia cặp mục, mặc khang bạch trang nu cứ bạch trang đặt ở hàng cà, ai lấy nick khơi tổng rung máy chuốc đừng máy, luo vào ông thủ đông thì đây. Thế này, rương của ông thủ đông bất rương của khai ngay cho mình khóa thì sầm khăn những cái protocol mới đi, thôi ở khai bạch bạ hơi. Tụi bây của ông thủ đông, đại bạch chạy xa, khai ơi xa mà kì, khai ơi xa mà kì, con tay chả rắc lẹ cái nạn đại tranh mau đi, ọt thừa ở khai xa mà kì lời. Không ai cầm bông bạch bạ hơi. Tay về một toàn thôn, đôi rương tỷ pi tê. Rương tỷ pi, khai mặc hàng, nơi chỉ môi chân. Hai ai nhát ở chân mà co sang, phục cái này thằng o, rồi hô đo ảm đi căng, rồi hô đo yuôn phía áo tham miên mua đan vô thiêu chân ở dọc mày
khmer mà khang thiệt thật thở xong con yuan rồi yuan chỉ lại men con chăng thở tại nơi chỉ mua yuan ai lâu ni khmer cầm phong nha chỉ pi tiệt khmer mà khang nơi chỉ mua yuan hay bởi khmer mà khang bắt bắt nơi chỉ mua yuan cứ khmer mà khang đừng nơi chỉ mua mày căng pura mày căng cầm phong nơi chỉ mua yuan ha yuan cầm phong tay thôi cái phong viên chỉ mua mày căng giang sát là muốn chàng vô thiệt chàng là vô bãi chàng xin cái thẻ này thôi hơi chắc mày mua chỉ muốn đại sản nhà mày căng đi tiệt đừng nghĩa mà rồi yuan mình thả bởi sản yuan có đôi sản mày căng đôi sản yuan ni ha cứ chịu bài con ni ha chịu bài con nè khá ăn sáng yuan đi qua nay bà mày căng nơi mày yuan hỏi anh ta nhà mày căng chẳng nơi mà mày căng đôi chân nơi mày yuan nay chỉ mày yuan đôi chân nơi mà mày căng ờ mùi kia đi chẳng không ai đã sáng yuan còn nơi chỉ mày yuan không ai sáng nhà mày căng còn nơi chỉ mày yuan ai không ai nơi chỉ mày chân cứ nơi chỉ mày chân tiêm một phát không ai từ ban lại từ chia ti tăng nơi ca phải rút sai chết mày mày căng trao thà không ai lại còn tọa chân yuan lực tọa bảo vay rụm đó không ai phải chân không ai đại nơi chỉ mùi yuan trời ban chân và mặt mười nghề tha bộ yuan bộ yuan bộ yuan chân kê nâng bằng bẹo vốt sầm lạp yuan cứ chiêm đạp tuần lê bốn mục tiết đòi chào thà trời té bọn sọt yuan nữa rùa yuan cứ chia sắt và hai khô khơ đi hai chỉ có buồn đại kê chân ở không ai sầm lạp như nô về tao bảo bên hai xong bảo bồn pê để sắt vọt sắc không dạ pê cả là mong chiến đi ao yul thả vậy thì để việc cắt lá nữa hoặc ra để trong cổ phong của yul luôn miên khmai cái hoang khmai so khmai tin vu khmai lương khmai cái đó thì một cứ bộ kê chỉ nhận đặc hàng cao chẳng ạ bọn mình đang sau khi mình ấy trong một dạng gì cho bọn bốn chân đuôn phía xa được chứ nè mình cả chạy đúng đây tập bọn nâng cho bọn bốn nờ nông về bậc ní bọn bốn trong tiệm tôn dục xếp hơi dục tờ riêng ai tiệm tôn tam lê đọ bọ បងប្អូនអ្នករៀបចំសិភើបានគាត់នឹងហើយជាអ្នករៀបចំសិភើដល់បងប្អូនជំនុំភាសាដែលបងប្អូនអាចព្រីនស្គ្រីននៅលេខទាំងនេះទុកណាគឺតេតងទៅពួកគាត់លេខ1ខ្ទង់ណាក៏បានដែរមួយខ្សែណាក៏បានដែរមានទាំងសិភើកិច្ចព្រមព្រៀងមានទាំងសម្ភារៈផ្សេងៗតេតិននឹងកិច្ចព្រមព្រៀងហើយនេះគឺជាលេខរបស់ ពួកខ្ញុំបងប្អូនអាចសញ្ញោមកពីដងតាមទូរស័ព្ទនិងអាចផ្ញើតាមទេលេក្រាមបានដែរណាហើយនឹងចង់ឲ្យមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលគឺបងប្អូនអាចរៀបចំមកដើម្បីពួកយើងអាចជួបគ្នាហើយវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលពីរដែលបានពួកយើងបានសម្រេចគ្នារួចហើយបងប្អូនក៏អាចចូលរួមបានដែរគឺនៅស្រុកសៀម ពួកយើងរៀបចំវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលថ្ងៃ6ខែធ្នូពី2023នឹងថ្ងៃ1ខែមករាឆ្នាំ2024នឹងវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលមួយទៀតគឺនៅបាត់ដំបងថ្ងៃ6 7ខែមករាណាខែមករាឯនោះទេនឹងប៉ុណ្ណឹងព្រឹកនេះស្អែកនឹងបន្តនៅត្រង់ចំណុចគ្រឹះនៃ7មករាព្រោះអំបញ្ញមិញនេះទើបតែបាន2ចំណុចនៅ3ចំណុចទៀត Cloud 5 Bangkok Lia, Zoom, Chumdeep Lia.